Blizzard Junior Edmundston U15A opposant au Prédateur Passau. La punition au Prédateur Passau. Le numéro 40, Zach Roussel, 2 minutes pour Passau. Le premier Edmundston, compté par le numéro 4, Loïc Lebel. Assisté du numéro 8, Olivier Francaire, et du numéro 28, Tristan Landry.
Junior démontré, monté par le numéro 5, Isaac C, assisté du numéro 4, Loïc Lebel, et du numéro 28, Tristan Landry.
Le troisième but du Blizzard Junior d'Edmundston, compté par le numéro 20, Nathan Wallet, assisté du numéro 21, Aiden Terrio. Le quatrième but du Blizzard Junior d'Edmundston, compté sans arrêt par le numéro 5, Isaac Sylvie.
Julien Ferguson et du numéro 7, Jacob Saunier.
Le joueur du match pour le Prédateur Passo, le numéro 2, Logan Roussel. Le joueur du match pour le Blizzard Junior d'Edmundston, le numéro 4, Loïc